Coba perhatikan suara motor. Jupiter MX bunyi kasar. Suara aneh di motor Remek. Kita fokus ke sini. Nah, kalau udah temui masalah seperti ini, cepat-cepat ke bengkel. Jangan biarkan bunyi ini bermasalah menjadi masalah besar lagi. Oke. Langsung kita ganti aja nih. Coba kita pakai yang panjang ya, biar perbedaan. Ini dia bisa tekan. Coba perhatikan. Nah, ini nggak bisa masuk. Jadi kita pakai yang panjang. Harusnya ganti rantai kamrat karena memang ownernya mau cepat. Kita ganti aja stud yang apa namanya, merek apa nih? Pokoknya yang aftermarket ya, bukan dari aslinya Yamaha. Ini lebih panjang. Masa kita pasang aja. Rantai kamratnya bermasalah, tapi kita Suara coba ganti sebelum dulu diganti. stutnya. Stud Kalau kambrat. stutnya bermasalah, pin motornya kita pasang. Itu normal. Ini suara sudah diganti. Stud kambrat. Suara Ini sudah kan lebih aslinya. halus. Misalkan ownernya mau ganti rantai kamrat, tinggal pasang lagi yang ini. Murah aja harganya, nggak sampai 100.000. Oke, terima kasih. Semoga bermanfaat.